cómosto manúic ókkole kurár lorai, tái kurár lorai, céyari kurár lorai, deci kurár lorai, sóolor lorai, endilla ki hoó gorur lorai, mocór lorai, zedún jinis hálali januar musolman ókkole manúic ókkole fale, iínor lorai zará sai tákibo, surai no dibo, kiyamotor maçor din bóle íbare zalemor hátar mazé tiyai félaibo, nauzubillah. Hondilla toba gora foribo lage? Mocór lorai, gorur lorai tiyai táki no sai, illa hono manúic asé né Arkanor mazé? Faijja thiya báñgi zai mocór lorai sai. Iín ebbar bilkul háram leikké dé. Ek aman fucar, ek aman fucaré marer dé. Endilla gorí zohóm gorer dé, endilla hoctó der dé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde cíñola goru, cíñ sára óre maijjé de yíanolla eddo. Íbattún to bodola loire ítarare mati banaibo yián hoór. Kuntu turaba, mati banai félaibo. Ar zará sai táikko, buddí tákonor fore, akól tákonor foreyó, ítara ze endilla háram jinis sai táikkil, tarár bodola keén óibo lage kiyamotor maçor mazé? Etolla ze dur foijjonto maikor awaz za, musolmanor maiyafua morotfua, kurai lorai goijjé, gorue lorai goijjé, sóole lorai goijjé, moce lorai goijjé, honodin sai no tákiba, toratori ttu toratori, one jan di faro, mal di faro, za faro ta diyóre toratori ttu surai dibolla cesta goriba. Allaye onore ekkán amole hoito fare, yíanor binimoye Allah onore jonnot nosib gori fare. Musolman ókkol age ki de? Lorai de. Ere moloi ókkol za, muhaddis sáb za, mufti sáb za, mastor sáb za, injiniyar sáb za, daktor sáb za, tobligi wala, beggún faijja thiya, faille beçiye de hoddún neile gaçar duarottún ki saibolla? Lorai saibolla, mocór lorai, gorur lorai saibolla. Erfore gorur lorai zette cúru ó, uggúa ar uggúare mari zette, soksai mari zette, cíñ golai diyóre nagara hol di boi táke. Tohón ebar hoó de ki, ói, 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 ibá ar faitto no, ibáre ki de félogói? Ibá fatiya gorai félogói, ibá zor gorai félogói. En hoiyóre uggúa rosom accíl. E rosom yíanore kitab wala direct háram leikké de, ki leikké de? Bilkul háram. Ze